Congratulations to Blessing CEO. Yes, so my people, una welcome back to the channel again. I dey throway salute dey give una wherever una dey dey watch this video from, according to una time and location. So my people, this one wey I carry come, so this one na good news o, and this one concern our controversial relationship expert in Africa, wey her name na Blessing CEO. My people, no be small matter. Blessing CEO don come outside o. She don come outside come talk say she don carry belle. My people, no be small thing o. Ah, as I see this one, I say I need to relate this matter to my audience. My people, na so I sit down my own when Blessing come make video wey she come write say she no fit hide am again. Say all this while wey we dey see her, say she dey add weight anyhow. Say na belle she get. Say at this period of her life now, say she no fit hide the thing again. So now she need to show us, make we know say she don carry belle o, my people. This one na better news. And she come also let us know say wetin she wan born, say na baby girl. Una go know say Blessing CEO get two boys. Yes, so two sons na im she get. But right now, she don let us know say this belle wey she carry, say na baby girl she wan born. So my people, me, I happy for her o, because children na blessing dem be. But for me, me, I never still know whether this story na true, because una know say Blessing CEO, different different corners dey with this Blessing CEO. Na different different style she dey give us. So I no know. I never still believe this news say she get belle true true, my people. But if she get belle, I say a very big congratulations to her, because like I said earlier, children are blessings, and whichever way dem come into this world, na still blessing dem be. So we wan wish Blessing CEO a big congratulation, and we pray say this pregnancy wey she get so, according to her, say the pregnancy go be a smooth one for her. So my people, if una know say una never subscribe, abeg hit the subscribe button. Na free of charge, dem no dey collect money, so that anytime wey I post new video, you go see am. Okay, abeg hit that subscribe button. Like I talk say na free o, dem no dey collect money, so make you no fear. As una dey see Blessing CEO, see the way she dey glow, see the belle wey she come even dey show us. She really fine for this pregnancy o, abi my people, abi how una see am? Abeg make una also torchlight the matter for inside the comment section. Make we discuss this matter further. We wish Blessing CEO a happy pregnancy journey. So my people, na here I end the video. Make una stay.